Ok, so, nos tin por lo menos na unda tur e conciertonan aki ta bay tuma lugar. E ta bay cuminsa for di 9 di april na South Korea mes, na unda cu e lo tin tres diferente performance aki nan prome, prome cu e bay na e siguiente ciudad slash pais. Riba 9 di april, 11 di april y tambe 12 di april. Segun di awor ki caba nan ta haci bon duidelijk cu e conciertonan aki lo ta in person only, lo no tin opcion pa wak esaki online live, recorded live ainda, ainda. Let's keep that in mind. Y tambe locual cu nan a comparti cu esaki lo ta di 9 aña bay ariba, cu no yega akinan cu bo baby. Te cu awor aki e ticket di mas caro ta 264,000 Korean won y esey ta mas o menos un $180. Akinan bo por atende e sound check y e concierto mes. So exciting. Pero, manera menciona, cu esaki no ta, no lo tuma lugar na South Korea so. Na unda cu nos ta wak tambe diferente paisnan na un cu lo por bay disfruta di e BTS World Tour aki. Despues di South Korea ta bay pa Tokyo, tambe Tampa, El Paso, Mexico City. Tambe nos ta wak fecha na Las Vegas na mei. Aki nan lo tin tres diferente fecha. Mayoria di e paisnan aki lo tin dos of tres fecha, pa asina ki mas su claro por sigura cu tur hende ta haya nan oportunidad pa por atende e World Tour aki. Manera menciona cu e lo cuminsa for di april y na juli e lo ta na London. Aki nan moving on pa Canada na augustus, tambe despues Chicago, Los Angeles y esun mes mes Bogota. BTS ta bai ta na Bogota. I cannot stress this enough. Esaki lo ta riba fechanan 2 y 3 di october. And definitely taking the days off those days for the obvious reasons. E pre-sale di por lo menos e prome fecha lo cuminsa pronto. Ainda ta poni coming soon. Pero esaki lo bai prome pa e official members di locual ta BTS. Y despues mi no sa si digital members tambe ta baha e preferencia. Despues di esey e general sale lo cuminsa. Te cu awor aki e fechanan cu ta disponibel cu lo finalisa na Manila, esaki lo ta 13 y 14 di maart di 2027. Pero sigur nan ta agrega cu nan lo bay anuncia mas ciudad na 2027 cu lo inclui Japon, Middle East y mas. Ke men tin chance cu despues toch nan lo bay pasa diferente camindanan cu kisas awor aki no ta riba e lista ainda. Ainda. Again, cannot stress that enough pa asina ki nos tur realisa that there's probably so much more. Definitely looking forward to all of this. Y mas su claro, pa kisas durante di e tour, na unda cu lo por wak e.